Бөек шагыйрыбыз Мифтахиддин Акмулла һәр заман һүз башланыр бисмилланан, яхшылар бисмиллаһыз эш кылмаган дип әйткән. Ысынлап та без тормышыбызда ниндейдер берәй эште эшләгән вакытта, уны башлар алдынан тап ошо мөгъҗизәле, серле бисмилла һүзен әйтәбез. Әмма ниндәй мәгънәгә ия һуң был һүз? Һәм ниндәй һүзләрдән, ягъни ниндәй өлештәрдән тора? Бүген дәресебездә без һеҙҙең менән башҡорт телендә йөрөгән ғәрәп һүҙҙәренең этимологияһына туҡталып китербеҙ. Был һүҙҙәр ниндәй һүҙҙәрҙән барлыҡҡа килгән, башҡа ниндәй һүҙҙәр менән бер тамырҙан, ниндәй дөйөм мәғәнәләргә эйә, һәм улар иң мөһиме телебеҙҙә нимәне аңлата. Һәм инде иң беренсе әйтеүебеҙсә, бисмилла һүҙенә килгән ваҡытта был һүҙ беҙҙең 3 өлөштән тора. Би, исем, Алла. Би тигән һүҙ ул менән тигән мәғәнәгә эйә, исем һүҙе беҙҙең телебеҙҙә лә бар, һәм әлбиттә Алла һүҙе. Шулай итеп, бисмилла һүҙе беҙҙең Аллаһ исеме менән тигән мәғәнәгә эйә. Ягъни беҙ үҙебеҙҙең ниндәйҙер эшебеҙҙе башлаган ваҡытта Аллаһ Тәғәләгә тәүәккәл ҡылып, мына ошо һүҙҙәрҙе әйтәбеҙ икән. Артабан ошо дини һүҙҙәр беҙҙең тормошобоҙҙа йыш ҡулланыла, беҙҙең телмәребеҙҙә. Һәм инде шундай һүҙҙәрҙең береһе булып, иншаалла, һәм уның менән бер рәттән ҡулланылған мәшалла тигән һүҙҙәр. Был һүҙҙәр беҙҙең тормошобоҙға һуңғы арала килеп инде тип әйтһәк тә хата булмаҫ. Ягъни һуңғы арала улар йышыраҡ ҡулланыла башланы. Әммә ҡыҙғанысҡа күрә, ҡайһы бер саҡта уларҙың этимологияһын, тап килеп сығышын белеп бөтмәү сәбәпле, уларҙы бутап ебәрәбеҙ. Береһенең урынына икенсеһен әйтәбеҙ, икенсеһенең урынына береһен әйтәбеҙ һәм башҡалары. Шуға күрә лә әйҙәгеҙ был һүҙҙәрҙең дә этимологияһын, килеп сығышын ҡарап китәйек. Әгәр ҙә инде иң беренсе иншаалла һүҙенә килгән ваҡытта, был һүҙҙә 3 өлөштән тора. Ин, шә, Алла. Һәм инде бында беҙ ин тигән һүҙҙе әгәр тип тәржемә итәбеҙ, шә теләһә, һәм һуңғыһы Алла һүҙе әлбиттә ул шулай ҡала Алла. Ягъни уның мәғәнәһе Аллаһы Тәғәлә теләһә, әгәр Аллаһы Тәғәлә теләһә тип тәржемә итә алабыҙ. Мәшалла һүҙенә килгән ваҡытта был осраҡта мә тигән өлөшө ул нимәне тип тәржемә итәбеҙ. Икенсе өлөшө шулай уҡ шә теләне, һәм өсөнсө өлөшө Аллаһ. Ягъни Аллаһы Тәғәлә ошоно теләне, Аллаһы Тәғәлә нимәне теләне тигән мәғәнәлә. Күреүебеҙсә, ошо һүҙҙәрҙең башҡорт телендә лә тәржемәләре бар. Ул да булһа Алла бирһә, Алла бойорһа тигән һүҙҙәр һәм Аллаға шөкөр тигән һүҙҙәр. Шуға күрә лә иншаалла тигән һүҙҙең беҙ шулай уҡ Алла бирһә, Алла бойорһа тигән һүҙ менән алмаштыра алабыҙ, икеһен бер рәттән ҡуллана алабыҙ һәм киләсәк заманда уларҙы ҡулланырға кәрәк. Ә инде мәшалла тигән һүҙгә килгән ваҡытта был инде беҙҙең телебеҙҙә булған Аллаға шөкөр тигән һүҙгә тура килә. Шуға күрә лә был һүҙҙәрҙең мәғәнәһен аңлап, уларҙы кәрәкле урында ҡулланһаҡ ине. Сөнки йыш ҡына беҙ иншалла урынына мәшалла тип, я булмаһа мәшалла урынына иншалла тип уларҙы бутап ебәрәбеҙ. Ҡыҙғанысҡа күрә, бына ошо хатабыҙҙы төҙәтеп, телмәребеҙҙе тағы ла матурыраҡ, таҙараҡ итһәк ине. Һәм инде ошо дини терминдар тураһында һүҙ башлағас, әлбиттә тағы ла бер, һәр беребеҙ ҡулланылған, әммә дөрөҫ ҡулланам икән, бына шул һүҙгә туҡталып китергә теләйбеҙ. Был һүҙ әстәғәфирулла. Мына был һүҙҙе беҙ йыш ҡына ишетәбеҙ. Ҡыҙғанысҡа күрә, уны беҙ ниндәйҙер берәй оятһыҙ күренеш булғанда, үҙебеҙҙе ниндәйҙер бер оят күренеш ваҡытында ошо һүҙҙе әйтәбеҙ. Әммә был мәғәнә, был һүҙ ниндәй мәғәнәгә эйә икән? Был һүҙҙең ниндәй нигеҙҙәре бар икән? Әстәғәфирулла һүҙе 3 өлөштән тора, тип әйткәндә лә була. Я булмаһа дөйөмләштереп 2 өлөштән тейбеҙ. Беренсе өлөшө әстәғфиру, ягъни ул ҡылым. Мин Аллаһтан ғафу үтенеүҙе һорайым. Яғни мин ғафу үтенеүҙе һорайым. Һәм икенсе өлөшө беҙҙең Аллаһ һүҙе аңлашыла инде. Шуға күрә лә был беҙҙең айырым һүҙ генә түгел, ә тулыһынса бер һөйләм булып тәржемә ителә. Мин Аллаһы Тәғәләнән ғафу итеүен һорайым. Мына күреүебеҙсә, тулы һөйләм. Шуға күрә лә һәм ул һөйләм булыу менән бер рәттән йәнә лә ул доғала булып тора. Шуға күрә ошо һүҙҙе, әстәғәфирулла һүҙен, беҙ һеҙҙең менән дөрөҫөрәк ҡулланһаҡ ине. Артабан ғәрәп теленә килгән ваҡытта, ғәрәп телендә бер тамырҙан әллә күпме һүҙҙәр барлыҡҡа килә. Һәм улар бер-береһенән алыҫлашып китә ҡайһы бер ваҡытта. Әммә шулай ҙа уларҙың семантик мәғәнәһе һаҡлана. Бер һүҙ, бер тамырҙан килеп сыҡҡан 2 һүҙ, икеһе ике төрлө мәғәнә белдерһә лә,
бер-береһенә якын һымак тоелмаһа ла, әмма бер тамырдан килеп сыгыу сәбәпле улар араһында ошо семантик бәйләнеш бар. Һәм бик кызыклы гына без күренештәргә игътибар итәргә була. Мәсәлән, башкорт телендә акыл дигән һүз бар. Акыл дигән һүз гарәп телендә гакыл дип әйтелә. Г өне менән, әлбиттә, ул безнең башкорт теленә ингән вакытта г өне төшеп калган, әмма шулай да язучыларыбызның телендә гакыл дигән һүз дә шулай кусырып куя. Һәм менә ошо гакыл дигән һүз менән гарәп телендә бер тамырдан барлыкка килгән янә лә гыйкал дигән һүз бар. Ул һүзнең мәгънәһе тышау, ягъни мал товарды тышай торган махсус еп, махсус бау дип әйтәбез. Барыбызга ла таныш әйбердер. Аттарды тышау һәм башкалары. Һәм ошо тышау һүзе менән акыл һүзе бер тамырдан килеп сыккас, улар араһында семантик бәйләнеш булырга тиеш. Уйлап караһаң, бер ниндәй дә бында бәйләнеш юк кебек. Әмма ысынында ла акыл да һәм тышауның да максаты берәү. Ул да булһа, Аллаһы Тәгалә кешеләргә акыл биргән һәм ошо акыл сәбәпле кешеләр үзләренең нәфсеһеннән булһын насар уйдарын ошо акылы менән тышауларга тиеш. Кызганыска күрә, хайваннарга Аллаһы Тәгалә акыл бирмәгән. Кешеләрдә булган акыл турында һүз бара. Һәм шул сәбәпле без уларны яңлыш берәй нимә эшләп куймаһындар дип, кәрәкле урынга сыгып китмәһендәр, басуга барып төшмәһендәр һәм башка проблемалар килеп сыкмаһын өчен без уларны тышайбыз. Ни өчен атты без тышап ебәрәбез? Кайдалар алыска китеп бармаһын, кәрәкле урынга, кәрәкмәгән урынга барып сыкмаһын өчен. Кешеләрне улайтып тышарга кәрәкмәй, чөнки уларның акылы бар. Кешеләрне улайтып тышарга кәрәкмәй, чөнки уларның акылы бар. Һәм бына ошо акылы менән кеше үзенең нәфсеһен тышарга тиеш. Әмма кайһы бер осракта без кешене лә тышаган осрактарны күрәбез. Уның кулына быгау кидерәләр. Һәм инде малды бикләп куйган кебек, уны ла тимер рәшәт картына бикләп куялар. Ягъни төрмәгә уны кулга алалар. Ни өчен? Чөнки ул менә ошо вакытта ниндәйдер кемәлдә үзе язылган законнарны үтеп китеп, сиктәрне үтеп киткән һәм бында уга ошо сиктәрне үтеп китмәскә акылы ярдәм итмәгән. Ягъни ниндәйдер кемәлдә бул кеше хайван һымаграк кылык эшләгән. Һәм шуга күрә лә уга карата ла мөнәсәбәт хайваннарга караткан кебек, атты тышаган кебек кешенең дә кулына быгау кидерәләр. Малды ябып куйган кебек акбарга ул кешене лә ябып куялар. Һәм шуга күрә лә без әйтәбез, гадәттә безнең менә шундай җинаять эшләре ничек эшләнә? Искелек аркаһында. Һәм ысынлап та искән вакытта кеше үзенең акылын югалта. Һәм ниндәйдер кемәлдә хайваннар кебек бер дәрәҗәлә кала, нимә эшләгәнен белмәй, һәм шуга күрә лә шундай кешеләр төрле җинаяттар кылмаһын өчен уларны менә шулай бикләп куялар, я кулларына быгау куялар. Менә телебезнең бик нык кызыклы бер үзенчәлекләренең бере дип әйтәйек. Һәм артабан менә без әйтеп киткән инек, гарәп телендә ошо бер тамырдан барлыкка килгән һүзләр улар безнең бер-бере менән бәйле дип. Һәм бына ошо кызыклы гына бер фикер әйтеп китәбез килә. Телебездә җәннәт дигән һүз бар, оҗмах мәгънәһендә. Һәм телебездә йен дигән мәгънәһе бар. Димәк, без барыбыз да курккан, кемдәр икәнен, нимәләр икәнен аңламаган йен ияләре дибез. Йендәр дөньяһы. Һәм гарәп теле күзлегеннән караһак, йен һүзе лә, җәннәт һүзе лә бер тамырдан барлыкка килә. Бына Лисанул Гарәп дигән китапта ошо йен һәм җәннәт һүзләре буенча кызыклы гына бер фикер килтерелә. Улар бер тамырдан килеп сыгалар һәм ул тамыр яшерү дигәнне аңлата. Ягъни җәннәт һүзендә лә һәм йен һүзендә лә нигезендә яшерү ята. Ысынлап та җәннәт ул гарәп телендә оҗмах кына түгел. Оҗмах ул бакса. Безнең телебездә әйтәләр, оҗмах баксаһы диләр. Бакса нимә инде? Унда агастар үсә, унда бүтән үләннәр үсә, кывактар үсә. Һәм ошо баксала яшеренергә була. Кешеләрдән яшеренергә була. Чөнки унда агастар, улар һине каплай, кывактар бар, төрле үләннәр. Шулар арасында яшеренергә була. Йендәргә килгәндә без уларны күрмәйбез. Шулай бит, йендәрнең тавышын ишеткәнебез дип һөйләйбез, әмма дөресен генә әйткәндә, йендәр улар бездән яшерелгән зат ияләре. Шуңа күрә лә йендәрне без күрмәйбез, улар бездән яшерелгән, җәннәт ул бакса, унда яшеренергә була. Димәк, менә күрүебезсә, ошондай кызыклы гына бер фикер ята. Ягъни, бер тамырдан килеп сыккан һүзләрнең улар бер-береннән алыслашып китһә лә, улар арасында без менә ошондай дөйем бәйләнеште, дөйем семантиканы күрәбез.
Шулай итеп, менә башкорт телендә йөргән гарәп һүзләренең этимологиясына килгәндә, үтә лә бик кызыклы. Чөнки гарәп теленең бай булуы һәм гарәп телендә һүзләрнең ошулай бер тамырдан барлыкка килгән һүзләрнең бер-бере белән бәйле булуы безнең телебездә лә сагыла һәм безне яңа-яңа фикерләргә алып килә. Ошо көндәрдә без туган телдәр көне тибез. Туган телдәр көнен аерым үткәрәбез һәм ошо көндәрдә без телебезнең язмышы тураһында, телебез тураһында уйланырга тиешбез. Телебез үтә лә бай һәм шуңа күрә лә без әйтәбез килә, телебезне өйрәнәйек, уны киләсәк буынга өйрәтәйек. Һәм инде безнең Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетында туган телебезне һаклау өчен төрле юсыкта эшләр алып барыла. Һәм инде Башкорт филология факультетында безнең башкорт теле укытучылары әзерләнә, башкорт теле буенча белгечләр әзерләнә. Һәм киләсәктә лә моны безнең факультетыбызның эшмәкәрлеге телебезнең үсешенә, уны һаклап калуга зур өлеш индерер дип өметләнәбез.